Bayangkan sebuah ruangan yang penuh dengan suara. Orang-orang berdebat, saling teriak, saling menjatuhkan. Semua berlomba untuk didengar. Semua ingin menang dengan kata-kata. Lalu, di tengah keramaian itu, ada satu sosok yang hanya duduk tenang. Tidak ikut berteriak, tidak sibuk membela diri, tidak merasa harus membuktikan apapun. Dia hanya diam. Anehnya, justru dialah yang paling diperhatikan. Diamnya lebih keras daripada teriakan. Tatapannya yang tenang lebih menusuk daripada kata-kata. Keheningannya menciptakan tanda tanya. Dan disitulah letak kekuatannya. Inilah yang tidak banyak orang sadari. Diam adalah bentuk kekuatan yang paling jarang dimiliki, tapi paling dalam pengaruhnya. Filsuf Stoik Romawi, Marcus Aurelius pernah menulis dalam Meditations, "Jika seseorang dapat menunjukkan padamu bahwa apa yang kamu pikirkan atau lakukan tidak benar, terimalah dengan senang hati. Tetapi jika mereka hanya berteriak, menuduh, atau menghinamu tanpa dasar, biarkan mereka dengan kebisingan mereka. Kamu tetap pada jalurmu." Kalimat ini sederhana, tapi sangat dalam. Ia mengingatkan kita bahwa kebisingan dunia bukanlah sesuatu yang harus selalu ditanggapi. Tidak semua serangan pantas mendapat perlawanan. Tidak semua hinaan harus dijawab. Terkadang, justru dengan tidak menjawab apa-apa, kita menunjukkan siapa yang sebenarnya lebih kuat. Karena apa? Karena musuh terkuat bukanlah orang lain. Musuh terkuat adalah diri kita sendiri, ego kita, emosi kita, keinginan kita untuk selalu terlihat menang. Orang yang bisa menaklukkan egonya dengan cara memilih diam, itulah orang yang sudah memenangkan pertempuran terbesar. Lihatlah kehidupan modern hari ini. Media sosial penuh dengan debat tanpa ujung. Orang-orang saling serang di kolom komentar, seolah-olah satu kalimat terakhir bisa mengubah segalanya. Padahal, yang terjadi hanyalah lingkaran tanpa akhir. Semua ingin jadi pemenang, tapi yang ada hanyalah kelelahan. Disitulah kekuatan diam diuji. Saat kamu bisa menahan diri untuk tidak ikut terperangkap, kamu bukan hanya menjaga energi, tapi juga melindungi martabatmu. Diam adalah perisai, diam adalah pedang. Senjata yang tidak terlihat, tapi lebih tajam dari apapun. Epictetus, seorang budak yang menjadi filsuf besar, pernah berkata, "Bukan penghinaan yang melukai kita, tapi cara kita meresponsnya. Jika kamu memilih untuk tidak terluka, kamu tidak akan pernah bisa dilukai." Dan salah satu respons terbaik adalah diam. Diam bukan menyerah. Diam adalah pilihan sadar untuk tidak memberi musuh apa yang mereka inginkan, yaitu reaksimu. Pertanyaannya, kenapa diam bisa begitu kuat? Apa yang membuat diam lebih tajam daripada kata-kata? Mari kita kupas satu persatu. 1. Dia memutus lingkaran provokasi. Bayangkan ada seseorang yang berusaha memancing amarahmu. Dia melempar hinaan, ejekan, bahkan fitnah. Tujuannya sederhana, membuatmu bereaksi. Begitu kamu marah, kamu sudah masuk ke dalam permainan yang dia ciptakan. Tapi ketika kamu diam, lingkaran itu terputus. Orang itu akan bingung, karena skenario yang ia harapkan tidak terjadi. Dia berharap kamu berteriak, tapi kamu tenang. Dia berharap kamu menyerang balik, tapi kamu hanya tersenyum tipis. Pada akhirnya, dia akan merasa lelah sendiri. Itulah kekuatan diam, menghancurkan musuh dengan membiarkan mereka tenggelam dalam kebisingannya sendiri. 2. Diam mencerminkan kontrol diri. Stoikisme selalu menekankan bahwa hal yang benar-benar bisa kita kendalikan hanyalah pikiran dan sikap kita sendiri. Musuh bisa melemparkan kata-kata, tapi hanya kita yang bisa memutuskan bagaimana meresponsnya. Ketika kamu diam, itu berarti kamu sedang menunjukkan pada dunia bahwa kamu punya kendali penuh atas dirimu. Kamu tidak membiarkan orang lain menekan tombol emosimu. Kamu bebas. Dan kebebasan inilah yang membuatmu lebih kuat daripada mereka yang terjebak dalam amarah. Seneca berkata, orang yang marah selalu menjadi budak bagi orang lain. Karena siapapun yang bisa memancing amarahnya, berarti sedang menguasainya. Pikirkan itu.
Saat kamu meledak, sebenarnya kamu sedang dipermainkan, tapi saat kamu diam, kamulah yang menguasai permainan. 3. Diam memberi ruang pada waktu. Kata-kata yang keluar saat emosi seringkali berakhir dengan penyesalan. Berapa banyak orang yang merusak hubungan, menghancurkan kepercayaan, bahkan kehilangan peluang, hanya karena satu kalimat yang diucapkan dalam amarah. Diam memberi kita ruang. Ruang untuk berpikir, untuk merenung, untuk menimbang apakah kata-kata itu benar-benar perlu diucapkan. Dalam keheningan itu, seringkali kita menemukan jawaban yang lebih bijak, lebih elegan, dan lebih kuat. Marcus Aurelius menulis, "Jika kamu terguncang oleh sesuatu dari luar, bukan hal itu yang mengganggumu, tetapi penilaianmu tentang hal itu. Dan kamu memiliki kekuatan untuk menghapus penilaian itu sekarang juga." Artinya, ketika sesuatu mengusikmu, jangan buru-buru bereaksi. Diamlah. Berikan waktu untuk pikiranmu memilah. Karena seringkali, yang sebenarnya melukai kita bukan kata-kata orang lain, melainkan tafsir kita sendiri. 4. Diam adalah bahasa kebijaksanaan. Tidak semua pertarungan dimenangkan dengan suara. Ada kalanya kemenangan datang dari kesunyian. Lihatlah para tokoh bijak sepanjang sejarah. Mereka jarang berdebat panjang. Mereka lebih sering tenang, mendengarkan, lalu hanya berbicara seperlunya. Orang yang terlalu banyak bicara cenderung membuka kelemahan dirinya sendiri. Tapi orang yang tahu kapan harus diam, ia seperti benteng yang kokoh. Misterius, sulit ditebak, dan karena itu, disegani. Dalam dunia pertempuran mental, keheningan seringkali lebih menakutkan daripada teriakan. Karena di balik diam, ada misteri. Musuh tidak tahu apa yang sedang kamu pikirkan. Tidak tahu kapan kamu akan bergerak. Dan ketidakpastian itu menciptakan ketakutan. Penghinaan adalah ujian terbesar bagi ego manusia. Tidak ada yang suka diremehkan. Tidak ada yang suka dijatuhkan harga dirinya. Kata-kata kasar bisa terasa lebih menusuk daripada pedang. Dan secara alami, kita ingin membalas. Kita ingin menunjukkan bahwa kita tidak bisa dipermainkan. Tapi disinilah stoikisme memberi pelajaran berbeda, yaitu diam. Epictetus pernah berkata, "Jika seseorang menghina kamu, ingatlah, dia hanya berbicara berdasarkan sudut pandangnya. Itu hanya pendapat, bukan fakta tentang siapa dirimu." Perhatikan kata-kata ini baik-baik. Apa yang orang lain katakan tentangmu bukanlah cerminan dirimu. Itu hanya cerminan dari mereka sendiri, pikiran mereka, kebencian mereka, kelemahan mereka. Jadi, mengapa harus kamu bawa ke dalam hati? Ketika seseorang menghina, ada dua kemungkinan. 1, hinaan itu benar. Jika benar, kamu bisa memperbaiki diri tanpa perlu berdebat. 2, hinaan itu salah. Jika salah, maka tidak ada gunanya menjawab. Karena kebenaran akan membela dirinya sendiri, meski tanpa kata-kata. Disinilah dia menunjukkan kelasnya. Orang bijak tidak sibuk meladeni hinaan, karena dia tahu nilainya tidak ditentukan oleh mulut orang lain. Nilainya ada pada tindakannya, karakternya, dan pengendalian dirinya. Lihatlah singa di hutan. Apakah singa menoleh setiap kali anjing menggonggong? Tidak. Singa tetap berjalan dengan tenang, karena dia tahu siapa dirinya. Gonggongan tidak bisa menurunkan martabat singa. Dan begitulah seharusnya kita bersikap ketika dihina. Bayangkan ini. Kamu duduk di keramaian lalu ada seseorang yang berteriak padamu menghina habis-habisan. Semua orang menunggu reaksimu. Kalau kamu ikut marah, kamu hanya menambah tontonan. Tapi jika kamu tetap tenang, menatap tanpa bicara, lalu pergi dengan elegan, siapa yang sebenarnya terlihat menang? Kamu. Karena kamu sudah menunjukkan bahwa kamu lebih tinggi daripada provokasinya. Seneca menulis, "Orang bijak tidak pernah terluka oleh kata-kata, karena ia tahu kata-kata hanyalah suara yang lewat. Hinaan hanya bunyi. Bunyi tidak bisa melukai jiwa, kecuali kita sendiri yang mengizinkannya." Mari kita masuk lebih dalam. Diam bukan hanya cara untuk bertahan. Diam bisa menjadi strategi untuk menang,
Musuh terkuat bukanlah yang paling keras berteriak, tapi yang paling sabar menunggu. Dalam dunia strategi, keheningan adalah senjata rahasia. Seorang jenderal perang yang bijak tahu kapan harus menyerang dan kapan harus diam menunggu. Kadang, tidak melakukan apa-apa justru adalah langkah paling mematikan. Karena ketika musuh kehabisan tenaga, saat itulah kemenangan datang tanpa perlawanan. Dalam kehidupan sehari-hari, musuh kita bukan hanya orang yang membenci kita. Bisa jadi bos yang meremehkan, rekan kerja yang menusuk dari belakang, atau bahkan teman yang diam-diam iri. Semua ini bisa menguji emosi kita, tapi justru disitulah diam bekerja. Bayangkan ada orang yang terus menjelek-jelekanmu di depan banyak orang. Kalau kamu ikut membalas, kamu terlihat sama kecilnya dengan dia. Tapi kalau kamu diam, hanya bekerja lebih baik, hanya membuktikan dengan tindakan, lambat laun, orang akan melihat perbedaan. Musuhmu sibuk bicara, sementara kamu sibuk berkarya. Dan pada akhirnya, siapa yang lebih dipercaya? Tentu kamu. Marcus Aurelius pernah menulis, cara terbaik membalas orang yang menyakitimu adalah dengan tidak menjadi seperti mereka. Itulah strategi stoik. Musuh menghinamu, tapi kamu tetap tenang. Musuh menebar kebencian, tapi kamu tetap berbuat baik. Musuh berteriak, tapi kamu memilih diam. Sampai pada akhirnya, diam itu menjadi dinding yang membuat mereka kehabisan tenaga. Ada kisah menarik tentang Socrates. Suatu hari dia dihina habis-habisan oleh seorang pria di depan umum. Orang itu berteriak, mengumpat, bahkan meludah. Tapi Socrates hanya diam, tersenyum, dan berjalan pergi. Muridnya bertanya, "Guru, kenapa Anda tidak membalas sedikit pun?" Socrates menjawab, "Jika ada seseorang memberimu hadiah, lalu kamu menolak menerimanya, hadiah itu tetap milik siapa? Tentu milik pemberinya. Begitu juga dengan penghinaan. Jika aku tidak menerimanya, maka itu tetap menjadi milik orang yang melakukannya." Lihat betapa elegannya kekuatan diam. Dengan tidak membalas, Socrates membuat musuhnya terlihat kecil, sedangkan dirinya justru semakin besar. Strategi diam ini juga berlaku dalam konflik pribadi. Kadang, semakin banyak kita bicara, semakin besar masalahnya. Tapi jika kita memilih diam, konflik seringkali mereda dengan sendirinya. Orang yang ingin bertengkar butuh lawan. Jika kamu tidak memberi lawan, pertengkaran itu mati dengan sendirinya. Diam adalah strategi untuk mengalahkan musuh tanpa mengotori tanganmu. Kamu tidak perlu kotor dalam permainan mereka. Kamu tetap bersih, tetap elegan, tetap bijak. Dan di mata dunia, kamulah yang terlihat menang. Dalam hidup kita sering merasa ingin membalas. Saat seseorang menyakiti kita, ego berbisik, balas dia biar dia merasakan sakit yang sama. Naluri manusia memang begitu. Tapi filsafat stoik mengajarkan sesuatu yang lebih elegan. Ketenangan adalah balas dendam terbaik. Marcus Aurelius pernah berkata, cara terbaik untuk membalas orang yang berbuat jahat padamu adalah dengan tidak menjadi seperti mereka. Kalimat ini terlihat sederhana tapi dampaknya sangat dalam. Bayangkan seseorang yang dengan sengaja berusaha menjatuhkanmu. Ia menunggu reaksimu. Ia berharap melihatmu marah, kehilangan kendali, dan menjadi sama rendahnya dengan dia. Tapi yang ia lihat justru sebaliknya. Kamu tetap tenang, tersenyum tipis, melanjutkan hidupmu tanpa terganggu. Saat itu, sebenarnya dialah yang kalah. Ketenanganmu membuat dia frustrasi, karena yang ia inginkan tidak pernah ia dapatkan. Emosimu, itu adalah balas dendam paling menyakitkan, tapi juga paling indah. Kamu tidak perlu berteriak, tidak perlu membalas, bahkan tidak perlu kotor dengan dendam. Kamu hanya perlu tenang. Seneca menulis, kemarahan orang lain tidak bisa melukai kita, kecuali kita sendiri yang membuka pintu. Artinya balas dendam bukan soal mengembalikan rasa sakit, tapi soal menutup pintu agar sakit itu tidak masuk. Ketika kamu tetap tenang, kamu sedang menunjukkan kekuatan yang jauh melampaui amarah. Mari kita ambil contoh nyata. Bayangkan seorang atasan yang selalu meremehkanmu, memberi komentar pedas setiap hari. Banyak orang akan membalas dengan keluhan, gosip, atau bahkan melawan secara frontal.
Tapi orang yang bijak justru bekerja dengan diam, membiarkan hasil kerjanya berbicara. Lama-kelamaan, kualitas kerja itulah yang membungkam kritik. Balas dendam terbaik bukanlah menjatuhkan orang lain, melainkan membangun dirimu sendiri lebih tinggi. Biarkan keberhasilanmu menjadi jawaban, biarkan ketenanganmu menjadi tamparan. Epictetus pernah memberi nasihat. Jika seseorang mencoba menyakitimu dengan kata-kata, lihatlah itu seperti seseorang yang menunjukkan cermin padamu. Jika kamu marah, berarti kamu sedang marah pada bayanganmu sendiri. Begitu elegannya filosofi ini. Balas dendam sejati bukan soal menghancurkan orang lain, tapi soal membuktikan bahwa kita tidak bisa dihancurkan